awal ɣer uselway n tdukli tadelsant La Kawac, Ṭariq Buɛziz, asawaḍ. Azul fell-awen, seg yisem n tiddukla La Kawac, ad wen-d-iniɣ ansuf yes-wen. Tanemmirt tameqqrant i Yidir, Muḥemmed Saɛdi, i d-yusan ad ɣ-ẓren di Ottawa. Au nom de La Kawac, je tiens à vous souhaiter la bienvenue à tout le monde. Quelques mots, kra imeslayen akka ɣef tiddukla La Kawac. La Kawac, Association culturelle amazigh d'Ottawa Hall, tiddukla tidelsant tamaziɣt n Ottawa Hall. Sɛiɣ kan akka 5 dqayeq, alors akken qqaren aṭas i ibuṣin, je vais aller. Voilà, ulac Racid tettuɣ-nni. Ad nezwir s umezruy n tiddukla. Ad nuɣal ad ken-id-awiɣ almi d 2000, aseggas 2000, septembre 2000. Dinna i yebda umeslay akked le conseil scolaire dagi di Ottawa, akken ad tekcem tmaziɣt ar uɣerbaz. Wagi deffir leqdic-agi d Mass Muḥend Uld Ccix. Dɣa dinna le conseil scolaire ḍelben-as-d un dossier ara yexdem, dossier-agi yella ɣef tutlayt, tameslayt tamaziɣt, yella daɣen ɣef umezruy imaziɣen akked wayen nniḍen. Yiwwas yeqdec, donc yiwwas n dossier-agi, yella unejmaɛ aneggaru deg winat, di novembre 2000. Anejmaɛ aneggaru-agi, dɣa dinna le conseil scolaire qeblen dossier-nni, tekcem tamaziɣt, tekcem s wudem unṣib deg uɣerbaz gar tutlayin tigraɣlanin di tneɣlaft n ttrebga n l'Ontario, le ministère de l'Éducation de l'Ontario. Lameɛna dinna nnan-as-d, le conseil scolaire nnan-as-d akken ad yili uɣerbaz, ilaq ad tili tiddukla i wakken ad ɛawnen aselmed n tmaziɣt. Introduction de tamaziɣt comme langue internationale dans le système éducatif ontarien est conditionnée par l'existence d'une communauté organisée qui s'engage à le soutenir. Dɣa d imi i d-nul tiddukla La Kawac. Ikemmel leqdic deg useggas 2001, dinna i yella, i yettwaqbel uɣerbaz wis sin, le niveau secondaire. Deg useggas 2001 décembre, dinna i yella dans leqdic nniḍen, dinna i tella la codification du programme n tmaziɣt comme langue internationale. Acu lmeɛna-s la codification-agi? Tamaziɣt tesɛa un code qui, meḥsub winna, mi ara ɣren warrac, à la fin de l'année, sɛan un bulletin, une note et un crédit qui va rentrer, ma kecmen à l'université, 52 points. Sachant dagi au Canada, ad tkecmeḍ ɣer tmaziɣt, ilaq-ak 30 crédits, tamaziɣt, donc, peut constituer 2 points des bulletins. Ad d-iniɣ, ad mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef winat, ɣef tamaziɣt d lsas n tiddukla, lameɛna yella wayen nniḍen, yella wayen i yellan, ama akka amek tetteddu tdukla. Neqqar belli l'association elle a un but non lucratif, apolitique et non religieux. Donc, c'est basé sur ce qui rassemble et non ce qui divise. Le territoire d'action, donc, c'est la région de la capitale nationale. Et donc, le fonctionnement est basé sur une charte de l'association. Il y a un conseil d'administration composé de sept membres qui est réélu chaque 2 ans et des commissions de travail. Il y a une assemblée générale annuelle et nous avons un mandat de l'association, qui est très clair, qui a trois pôles. Un pôle de soutien de l'enseignement de tamaziɣt. Le deuxième pôle, c'est la promotion de la culture. Et le troisième pôle, c'est l'intégration des nouveaux immigrants. Tacrawt akka, tedduɣ ɣer tagi-nneɣ, tacrawt n La Kawac, nesɛa, asmi d-tebda tdukla, 30 iɛeggalen di 2000. Tura nessaweḍ, aseggas-agi iɛeddan, 144 iɛeggalen, d wagi d iɛeggalen i ɣ-d-ittaken idrimen, c'est des membres payants. Leqdic n tiddukla, wagi d timeɣriwin, d timliliyin, akka deg uzɣal, tteffɣen iɛeggalen ɣer berra, les parcs, d isaragen, le ciné-club, d tuffɣa n inelmaden d wayen nniḍen. Tiddukla tesɛa asmel, un site web, tesɛa un site Facebook, site Twitter, tesɛa un site Akawac TV. Dagi, leqdic akk n tiddukla iseggas-agi ineggura, nettfilmi-t-id, nettarra-t sous forme de vidéo, dɣa akka tettwalim, yerna 8500 i t-iwalan di ddunit merra. Tidukkla l'ACAOH tefka-d imecṭaḥ, tefka-d ixulaf, dɣa tella la troupe TRA, amezgun amaziɣ amaynut, akked tasbeddit Tiregwa, ad mmeslayen fell-as s leɛqel. L'ACAOH daɣen, tettekki iɛeggalen, sin iɛeggalen n l'ACAOH, Racid akked Aɛrab Sxi, ttekkin di tedwilin n BRTV, gar 2005, 2007, tigi d tedwilt Abruy, Akkin i l'Atlantique, akked Asquccuḍ. Aɣerbaz nesɛa 35 inelmaden yal aseggas. Tineɣra nesɛa deux classes, deux classes primaires et une classe secondaire. Acu yessefraḥen aṭas, kra inelmaden yeɣran deg uɣerbaz uɣalen d iselmaden, wagi d ayen yessefraḥen aṭas. Daɣen, deg uɣerbaz, inelmaden ttuɣalen d imeddukal. Dɣa ttuɣalen d imeddukal, xas akken kfan aɣerbaz, ttuɣalen d imeddukal, ttkemmilen, ttuɣalen-d ɣer tmeɣriwin. Wagi d ayen yessefraḥen aṭas. Di taggara, yiwen yezmer ad d-yesteqsi acu lmeɛna-s aselmed-agi n tmaziɣt, acu lmeɛna-s tiddukla am tiddukla l'ACAOH. Wagi d asteqsi i ilaqen, nekkni i yettɛicin di lɣerba, di Kanada. Azal-is d ameqqran, ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa. Tiddukla akked uselmed n tmaziɣt fkan lsas i wakken tarwa-nneɣ ur ttesɛun ara aɣbel umi qqaren kra imusnawen tineṭṭiṭ yerwin, neɣ tineṭṭiṭ ur yesɛan ara ixef, l'identité trouble ou l'identité beurre. Dɣa nessexdem aṭas isaragen di tdukkla, iruḥ-d Ḥasan Ḥirac, yessefhem-aɣ-d tamsalt-agi, Busɛad Barici akked wiyaḍ, nexdem aṭas isaragen ɣef uɣbel-agi. Atin les vidéos ad tafem di le site web de l'ACAOH. Lameɛna ad d-nini amek, s wacu tidukkla tqeddec i wakken, akken nessaram, i wakken ur yettili ara uɣbel-agi, akken dderya-nneɣ ur sɛin ara aɣbel-agi. Wagi s waṭas n lecɣal, s waṭas n tɣawsiwin. Ad s-nsemmi d imraren n tneṭṭiḍt, c'est des cordes d'identité, c'est des composantes de l'identité. Tamezwarut, d lsas i yellan d lsas, wagi d tutlayt. Tutlayt, nesɣar tira, taɣuri akked wayen nniḍen. Lsas wis sin d ccna, ccna n Yidir en particulier, ccna n wiyaḍ, Ayt Mangellat, Sliman Ɛazem d wiyaḍ. Wagi d amezgun, wagi d ccḍeḥ n Leqbayel, wagi d amezruy, wagi d idles, wagi d iẓuran, wagi d leɛwayed-nneɣ n Leqbayel, wagi d wigi akk qui composent l'identité. Dɣa bɣiɣ kan ad kfuɣ awal, almud-agi qqaren di lakul, deg uɣerbaz, lameɛna ttruḥun-d warrac, akka twalam ass-agi, ttruḥun-d sneɛten-d leqdic-agi di tdukliwin, di tmeɣriwin-nneɣ. Am akken ça fait une confiance collective n warrac, donc ils assument leur identité. Akken qqaren, awal aneggaru, ilaq taddart s lekmel i wakken ad nessenker aqcic. Ihi dɣa l'ACAOH d tidukkla, d taddart i yettḥaraben ɣef warraw-is.